Lo ningkan imi lo, ahokpet ning arong pensi donangpo setame pini kopi pusi ningduk, ningduk ninglak pen donangkoklo athe Karbi Anglong Autonomous Council along alanglitum aphan ilitum pehailo. Khei keraikom aphan, longri kacheraikom aphan. Bonsetame pini arni anta alanglitum PGR, VGR along haladak along keche kebe aso kedo athautum aphan pini arni katharle pon lapuson avedetlo. Ningkan isi plengkailo. Therak meme, chijinso meme. Ahokpet ilitum ta pini ke tovar vangtung ne, hem si chido kangtung. Bonsetame Karbi Anglong Autonomous Council atum klemkledet ajoinesi sai jokje ilitum pini dak vang nangkoklo. Pini theklongji nanglitum achu kachesoi pen chenglok amethang ma aduk kachinghoi, ningduk ninglak kachepi. Kopi apotlo, bai Karbi Anglong Autonomous Council lo kum klemkledet ajoine lo. Pini nanglitum langdam, langdam-ik tha. Jongsi komane Karbi arong le do, komane Inglong aso arong le do pulo tangte hadak ke tharle dam prapik. Setame pini labangso BJP sorkar ke komane ke angtan mene bang keche kebe aso atum aphan, non tribal atum aphan, atum aphan katharlele. Ladak mene thekdaklo. Non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP sorkar lake khei barim aphan kali, Inglong aso aphan kali, labangso sorkar ke Bihari Bongali pen chenglok Bongo Sena sorkar lake. Laso ajoinesi pini arni tharleledetlo. Pini alanglitum kangni ke Karbi apharman le kangni kali. Alanglitum hala Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok MP atum kangni ke alanglitum ke bang akhei aphan Bongo Sena pen chenglok angtan kedo akhei atum aphan keche kebe aso atum aphan alanglitum kenep ha apharman alanglitum karjappi pusi pini dak pen klangdaklo, theklongdaklo, lasi lapuson asorkar ke Karbi Anglong pen masi phlung nangpo athe ira hekthe sorkar lo ilitum kepahai kopi ale lo. Binang le lo son asorkar le. Lasi dak pen prapjin me Karbi Anglong arat ta non mek prang melo labangso sorkar le dobom lang pulo tangte mo ke ilitum ke mek kechar athai an avedetji non ilitum theklonglo. Pachu eta PGR VGR alongri along ta ilitum Karbi atum mate dak hem aripo atum si pini ke bang itum aphan nangke-attack. Lapu-an chot kalilo komane Karbi nimarli. Volongkom Aji along ke ilitum han chot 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 nimarli aphan ta komane a Bihari atum si lapuson nang ereng ahu nangpaso lasi laso sorkar along ilitum khei kejok van mas avelo. Safeguard mas avelo. Ilitum ke lapuson sorkar le dobom ilitum ke chida prangpo, virda prangpo mo ke jongsi non apor itum chesong selang, party song dhorom bo chepu bomlang, ining isivet pen do pen chesongse pulo tangte mo Karbi pu labangso amen so khei amen ke mo phurkimo buk alongsi theklong choji pusi neli ahin pen pi ladak pen theklongpo. Nene pini nanglitum hamphang ko-an dolo chetong? Pini ladak ke hamphang asong pu kalilo, dak ke cherok tok a-Karbi lapen ipi longri kachinghon a-Karbi an atum abang ke vangpetlo lapen vangpetsi dak chesong rappetlo lapen ahoklo ajahak atum ke kevang haihe lapuson adokoklo. Athema laso sorkar ke kachesong atum mane aman pipe. Labangso sorkar ke komane jongsi sorkar aphan ke kechokche pudun sorkar ha keklem kedam kechokche along kepakengdunlo putang alanglitum mane sakuri kangthan pen chenglok, a-contract a-bill kepipe pen chenglok, ajat avarsai pipe, halabangso kether kehap dokok ajoine anut kap mane atum mane jail kebeng lapuson adodo. Lahai kether kehap dokok ajoine si anut kaprek atum vang haihedetlo. Seta neli ning kethe do, arnisi Karbi atum ta vangpetji, la lakh pho Karbi atum vangpet chesong rappetji pu athema pini theklongbomlo, jongsi ilitum chesongse putang